Halo sobat, berjumpa lagi dengan calon YT Watu Kandang. Tahukah kamu? Tidak seperti hewan lain dalam daftar kita, burung layang-layang sangat mudah dilihat. Burung cantik ini punya ciri khas, kepala hingga ekornya ditumbuhi bulu berwarna biru. Meski habitatnya ada di mana-mana, spesies burung ini kurang cocok dipamerkan di kebun binatang. Cara makan dan menangkap mangsanya sambil terbang. Itulah sebabnya, burung ini hanya makan serangga terbang. Kandang burung layang-layang harus berukuran sangat besar, dan kebanyakan kebun binatang tak bisa menyediakannya.